Witam Was pięknie, moi roztomili. Dzisiaj wam wyrządzę wiersz po naszemu, napisany cieszyńską rzeczą, jeszcze wczoraj. Ten wiersz jest o tych wszystkich, którzy jeszcze wczoraj tutaj byli z nami, tutaj z nami bywali, z nami wyrządzali, no a dzisiaj już ich nie ma. Ba i jeszcze tydzień, 2-3 tygodnie temu drepsili po placu, coś porobiali, a teraz już im możemy świeczkę zaświecić na Kierchowie. O tych wszystkich ten wiersz będzie. I ten wiersz będzie też kapkę tego przemijaniu, aby my se przemili tego, że dzisiaj my tu są, a jutro nas tu już może nie być na tym szumnym świecie. Jeszcze wczoraj przeca tutaj z nami byli. Pospołu my przy blasze obiad uważili, do srandy my stali, a cosik rządzili, ze dnia na dzień się chneda z chałupy stracili. Jeszcze wczoraj przeca z nami wyrządzali, ten zygor na ryczce w kątku sprawowali, drzewo na gnotku siekiereczką ciupali, pociepany wercajk we wasz kuchni jechali. Jeszcze wczoraj nas ku swemu sercu puczyli, liter, cyfer, rachowanio przy stole uczyli, składać ręce pięknie wieczór, klękać dożykanio. Dziś o rano nam ich fest w izbie uszchybiało. Jeszcze wczoraj my z połym zieloną trofkę siekli, przed ich poskiem do corka zaś wartko uciekli, wszystko doma nas robić chneda nauczyli, dziś o w nocy się jakosik po cichu wytracili. Jeszcze wczoraj u nas byli doma na nawszczywie, na małą ciczkę, kurczoki, się podziwać we chlywie, dycki coś nowego z dziedziny drzistali, a terazy się kansik w trówle pochowali. Jeszcze wczoraj my przy płocie wartko piwo pili, o babach, o robocie jako dycki rządzili, kapkę my się pośmioli, potem narzekali, dzisio już go nie ma, tukej w kupie z nami. Jeszcze wczoraj my na muzyce wartko zwiertali, srandę fest robili, ważonkę chlastali, fajnie się siedziało, wszystkim po gromadzie, terazy iny klepsydra, wisi hanej przy farze. Na tych, co z nami nie ma, se dzisio wspomnymy, świeczkę w oknie rożnymy, w duchu pożykomy, dzisio jeszcze żyjemy, jutro pomrzyć możemy, na isto się jednako kiejsi uwidzimy.